สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˆ le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ te te, a tcuhˇ fuiˍ taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˆ le naˍ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o le, awˬ bon te leh, awˬ bon te leh te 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 a tcuhˇ bvuhꞈ taˍ nyi le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, kaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ tcuhˇ fuiˍ taˍ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. รายการ tawˆ chehˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ รายการ tawˆ leh ceˇ k'oˆ ma hk'e te le naˍ. G'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Yawˇ hui ca maˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ a cawˬ ve le a ceˇ. Maˇ mawˬ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh, awˬ bon te leh mehˍ le, awˬ bon te leh. Ca maˇ mawˬ ve law le teˇ hpaˍ law k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ piˇ maˇ k'oˆ e, shaˍ g'a maˇ ve le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh awˬ le a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ chehˇ chehˇ k'o e, ngaˬ mawˇ ngaˬ Facebook kaꞈ k'awꞈ chehˇ maˇ g'a ve a k'oˆ le. A ma te naˍ, Facebook chi kaꞈ ca te puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ mawˬ maˇ mawˬ k'oˆ ve chi hk'e ve a yoˬ hehˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la-oˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ a tcuhˉ fuiˍ taˍ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'oˆ e mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'oˆ e maˇ mawˬ ceˇ. Te puiˉ jaˇ le. Nawˬ hui a law chehˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaꞈ a tcuhˉ ka fuiˍ taˍ laˇ mehˍ. Gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ a ciˉ ka laˇ mehˍ. Hk'e te le naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A yoˬ, chaw hawˉ vaꞈ ve law maˇ mawˬ dawˇ leh. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ, YouTube paˇ maˇ mawˬ heˆ mehˍ. YouTube paˇ-oˬ, chi kaꞈ AirPod te kaꞈ maˇ gawˬ. Hk'e te leh, YouTube paˇ kaꞈ taˆ la mawˬ, YouTube paˇ awˬ kaˇ-oˬ le a. Puiˉ mehˍ YouTube paˇ kaꞈ ca mawˬ vaˬ. Hk'e k'o leh YouTube paˇ kaꞈ, awˬ, chaw hawˉ vaꞈ ve law le mawˬ mehˍ YouTube paˇ kaꞈ. Sehˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ ve law le, ngaˬ k'o ca maˇ mawˬ ve. ไลฟ์สด te heˆ leh k'awꞈ ca maˇ mawˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ mehˍ, mawˬ mehˍ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ mawˬ mehˍ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ mawˬ mehˍ, le teˇ hpawˇ le le mawˬ mehˍ. OK, ได้ยินชัด ceˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ, shehˆ ha hiˉ chi hkawꞈ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le YouTube paˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ ve mehˍ, taˇ zeꞈ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ. Sa taˇ le awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Le, laiˉ g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Gawˬ daꞈ ve mvuhˇ hawˬ ehˉ teˇ hpaˍ meuˇ gaˬ la-oˬ laˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ g'aˇ hto feu laˇ ve, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ hawˬ ehˉ le, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ kaˆ shehˍ ma ehˉ meuˇ gaˬ la-oˬ ceˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ chi a ciˉ gaˬ la-oˬ ve shuˍ-a mehˍ le, mvuhˇ hawˬ gawˬ ma ehˉ a ciˉ gaˬ la-oˬ ve a shuˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, aˉ hk'aw law k'o, hawˬ-a k'oˆ ma oˇ awˬ baoˍ tawˆ-e tuˉ k'o le a ciˉ gawˬ lehˬ cawˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, teˇ hkui po htoˇ. Yaꞈ nyi chaw, 28 nyi le, 28 nyi chaw, hpu yehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, hpu yehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi naˉ le hk'e te leh, awˬ ha nyi kuiˬ โรงหนัง awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ ha nyi tuˬ ve liꞈ maꞈ naˉ toˍ aˉ k'oˆ ve le liꞈ maꞈ 39 baꞈ e ceh te piˇ ve ceˇ oˬ le. Oˬ, daꞈ le. Hpu yehˇ ve awˬ nyi hpu yehˇ k'oˆ gaˇ ve le a. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ le naˉ, g'aˇ hpu jaˇ awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ e ve, a loˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ mehˍ le laiˉ hk'aˆ laˬ leh awˬ ca hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ la leh awˬ naˉ le teˇ geh ha lehˬ ha k'a caˬ suhˉ awˬ caˇ la ve awˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo naˉ le g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ, a lo cuˇ caˍ awˬ praˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ poˍ awˬ chawˇ te caˍ laˇ ve mehˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ k'oˆ ma le. Aˉ hpiꞈ teꞈ a ve kaꞈ mehˍ le, nyuˇ shaˍ kaꞈ caˉ caˍ laˇ ve law. Shaˍ cawˇ ehˉ kaꞈ le laiˉ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh taˇ vaˇ teˇ poˍ law k'o awˬ chiˇ maˇ jaˇ ve k'oˆ g'aˇ ji hk'aˇ awˬ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ yaꞈ naˍ maˇ suhˍ ngaˬ kaꞈ maˇ g'aw peuˬ aˉ. A laˬ hk'e 10 yaꞈ yaꞈ ca cawˬ la ve hehˉ le awˬ chiˇ te a ve poˬ htoˇ le g'aˇ ji hk'aˇ awˬ mehˍ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ k'o awˬ chiˇ chi ma ma kaꞈ te law k'o caˇ kaꞈ a peuˬ aˉ, biˆ kaꞈ biˆ aˉ zuhˇ aˉ le awˬ chiˇ maˇ jaˇ leh, biˆ kaꞈ biˆ maˇ zuhˇ aˉ mehˍ. Caˇ mehˍ jaˇ le haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. G'aˇ ji hk'aˇ le haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le nawˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ oˇ ve yoˬ. Hk'e te aˉ leh k'awꞈ la paˇ awˬ lawn k'o le, น้ำลับ teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma, a ciˉ ga laˇ oˬ k'oˆ laˇ ve le iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ hpehꞈ oˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ, ngaˬ kaꞈ le k'ai leh awˬ nawˬ ca nyi ve naˉ บ้านน้ำลับ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ โทรศัพท์ te laˇ leh, poˬ htoˇ mehꞈ g'uˬ kaꞈ k'ehˉ baˬ maˇ peuˬ heꞈ law le yehˬ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ g'a heꞈ law. Haꞈ k'aˉ jaˇ le a lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi hk'awꞈ naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve awˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh caˬ duiˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ a ciˉ g'a ga laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ, caˬ duiˉ hk'aˇ awˬ k'ai te ve chaw yaꞈ k'aw ca maˇ g'a le. Teˇ yaꞈ law k'o ngaˬ nawˬ awˬ hpawˇ chaw ngaˬ maˇ k'ai jaw leh naˉ le yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve. Hk'e te leh awˬ, le yaꞈ k'aw ca maˇ g'a laˇ ve naˉ hk'e te leh awˬ, maˇ g'a k'awꞈ gaˬ le. Teˇ yaꞈ law k'o chaw hawˉ g'a k'awꞈ caw leh nawˬ g'a k'awꞈ taˆ e ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ, yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ suhˍ leh maˇ gaˬ le. Caˬ duiˉ hk'aˇ awˬ yaꞈ hk'aˇ nawˬ น้ำลับ k'oˆ ve teˇ taw le, บ้านน้ำลับ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ yehˬ chehˇ a law le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'e te leh awˬ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ, yehˬ hk'aw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le hpu kaꞈ teˇ yehˬ ve 2000 baꞈ hk'e ga piˇ aˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu ga daꞈ ve teˇ yehˬ ve a 2000 baꞈ ga piˇ aˉ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ nawˬ ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ ma le nawˬ g'aˇ ji hpawˇ ve yawˇ ve ti mi law k'o iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ ve ceˇ, chi hiˆ kaꞈ maˇ luˉ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ ceˇ caˬ awˬ yaˇ ve teˇ k'o luˉ a heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ ve awˬ maˇ luˉ ceˇ k'oˆ ma le ti mi iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ le ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ le a ciˉ g'a gaˇ piˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ga daꞈ k'ai taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ leh awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ le hk'a peu-eˬ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ ma naˇ vaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ yawˇ hui taˇ laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ caˇ tuˬ mawˇ ถุงยางชีพ te a ve naˉ le hk'a peu-eˬ law k'o 100 chuˆ hpaˆ hk'e te g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ kaꞈ piˇ aˉ leh ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ nawˬ g'aˇ ji awˬ kaꞈ le teˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ hk'e te pehˬ piˇ k'ai ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le saˍ ma naˇ vaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ piˇ leh le yawˇ hui yehˬ k'a kaꞈ hpu le a, kaˇ laˇ hpu 2000 dollar hk'e feu laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ Htaiˇ hpu 60,000 hpaˆ hk'e g'a lawˬ le, 66,000 hpaˆ hk'e g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ ngaˬ kaꞈ le caˇ tuˬ mawˇ kaꞈ vuiˬ leh yehˬ paˆ e ve le mawˇ luˬ k'ai seˆ k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, hpu kaꞈ taˇ piˇ aˉ ve yoˬ le. Hpu taˇ piˇ aˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ gu chehˇ piˇ dawˇ leh naˉ le, yehˬ gu chehˇ piˇ dawˇ leh hpu kaꞈ taˇ piˇ aˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ laˇ ve Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o, yawˇ hui awˬ pon lehˬ sha jaˇ oˬ ve naˉ le, yawˇ hui awˬ pon lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw paˉ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ kaꞈ a ciˉ ciˉ ga piˇ leh le, hk'e k'o, caˇ laˇ kaꞈ g'a k'awꞈ te feu piˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui a ciˉ maˇ pehˬ piˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, caˇ laˇ kaꞈ maˇ g'a te feu piˇ heꞈ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ le le hpu ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˬ ve maˇ k'oˆ le, Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ taˇ laˬ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ caˇ laˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le, g'aˆ tcuh hk'aˇ oˬ ve ceˇ caoˬ yaˇ taˍ leh le, ceˇ caoˬ yaˇ taˍ leh awˬ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ taˍ leh awˬ le, hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ tawˇ yaw k'ai chehˇ heꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o, sa taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heꞈ leh, hk'e te leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn na loꞈ la ve mawˇ hawˇ gaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, aˉ meh haˉ htaˇ le, นายกสมาคม le, ลาหูในประเทศไทย naˉ le, นายกวุฒิพงษ์ naˉ, นายก Caˬ ngaˆ yawˇ kaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ feu laˇ leh le, เบอร์โทรศัพท์ caˉ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ piˇ a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, รายละเอียด teˇ hpaˍ law k'o, kanˉ te paˍ caˉ daꞈ piˇ dawˇ leh le, เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ piˇ a ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o, naˍ baꞈ teˇ maˬ maˇ te g'a kaꞈ teˇ maˬ te k'ai mehˍ le. Yawˇ เบอร์โทรศัพท์ nyiˇ g'aˇ ve piˇ laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ maˇ te g'a kaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ te k'ai leh le, na piˇ a nyi le. Awˬ lawn k'o, รายละเอียด hk'a peu-eˬ ngaˬ kaꞈ maˇ tawˇ g'a k'oˆ ma le, liꞈ maˇ nyi a k'o, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ ve awˬ lawn na gaˇ ve law k'o naˉ le, เบอร์โทรศัพท์ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ เบอร์โทรศัพท์ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Kanˉ te paˍ ve เบอร์โทรศัพท์ naˉ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ jeˬ daꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Yawˇ hui le nuˇ, shawˉ pawˍ 29 nyi htaˇ, 8 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ le nuˇ, ceˇ haiˇ awˬ naˉ, หอประชุมนานาชาติ le, ceˇ haiˇ awˬ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, 3 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, k'ai leh awˬ lawn ca na ca jeˬ daꞈ e leh awˬ, ca nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ ca na e k'o maˇ shiˍ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ ti hpfuhˇ tuˉ k'o, 4000 baꞈ k'oˆ mawˬ le. 4000 baꞈ ve chaw awˬ lawˉ teˇ hkoˇ g'a piˇ laˇ heꞈ ve ceˇ le. 2000 baꞈ g'a maˇ ca heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, k'ai leh le, shawˉ pawˍ 29 nyi htaˇ tiꞈ a ve yoˬ le. K'ai leh awˬ ca na e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, shu kanˉ te paˍ hk'a dehꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te paˍ hk'a dehꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le nuˇ, ceˇ haiˇ oˬ ve. Hk'e k'o, 29 nyi k'o shawˉ yoˬ le, teˇ chi a pa le nuˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, internet mehˍ hk'a dehꞈ maˇ taˆ daꞈ k'oˆ ma maˇ te le naˉ. Ngaˬ paˇ awˬ oˇ ve sa taˇ yuˬ taˆ ve hk'a dehꞈ maˇ mawˬ laˇ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw le tawˇ yaw k'ai chehˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui. Maˇ g'a taˍ laˇ heˆ ve naˉ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˆ laˇ-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ taˆ laˇ-oˬ law le. Hk'e k'o Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o 1100 g'aˇ hpaˆ taˆ laˇ-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, sa taˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e heˆ ve yoˬ. Sa taˇ yuˬ taˆ maˇ g'a laˇ leh le. Awˬ hk'e teˇ pawˆ tuˉ k'o lehˬ g'a-oˬ mehˍ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, neˉ hui kiˍ kaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi maˇ kiˍ laˇ ve a k'oˆ ma le. Awˬ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sa taˇ law na ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ hk'a dehꞈ loꞈ la leh haˉ na la mehˍ le. Hpu 10000 baꞈ ve awˬ lawn sa taˇ tawˆ la-oˬ mehˍ. 10000 baꞈ law ve chaw teˇ hpaˍ le, haˆ chehˇ piˇ a le yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ piˇ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ ehˍ g'a piˇ naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ hpaˍ law k'o yehˇ poˬ leh awˬ le, teˇ hpaˍ law k'o maˇ yehˇ poˬ heꞈ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Hpu chi kaꞈ ca htaˇ k'o ca haꞈ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o e hk'aˬ hk'e le, yehˇ sha ve k'oˆ cawˬ ve le, yehˇ htaˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ ca htaˇ k'o e ca haꞈ jaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hpu 10000 baꞈ g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ le. Sa taˇ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ yaꞈ nyi peuˬ-aˉ ve yoˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ law k'o le, 29 nyi law k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ-e ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma htaꞈ le bye bye yaꞈ puiˉ haˉ te piˇ-aˉ loˬ. Le shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ, aˉ poꞈ lehˬ haˆ ca tehꞈ loˬ. Le shawˉ pawˍ law k'o, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ, a yiˇ te leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ 10 ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 28 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ leh awˬ le tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 28 nyi 10 ha pa taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma nuˇ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ huiˍ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo heuˆ e ve law. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นจ่ามี k'oˆ ve teˇ diˬ nawˬ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ meuˆ gaˬ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu heh leh faˍ taꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a shaˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai awˬ lawn mehˍ le teˇ ha ve a 10% taˍ leh 20% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve law mehˍ. Hk'e te aˉ leh le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi, 11 ha pa htaˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma hk'aˇ suh mvuhˇ yeˬ kaꞈ duiˉ duiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 20% taˍ leh 30% tehꞈ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh 2 taˍ leh 4 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve lehˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ chi awˬ le kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, aˉ boˆ hpaꞈ teh lehˬ leh aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ gu heh taˍ peuˬ laˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve hk'a shuˍ naˉ le kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taꞈ mehˍ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le 28 nyi taˍ leh 31 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh le, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh awˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw law k'o kaꞈ le 20% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le 20% taˍ leh 40% ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o le 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law le hk'e k'o kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ a ciˉ cawˬ heˆ law 20% taˍ leh 40% ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi 11 ha pa htaˇ law k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ law mehˍ le kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ 40% taˍ leh 60% hk'e tehꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Nga nga k'oˆ k'o le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ oˇ ve teˇ puiˉ k'awꞈ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh ha pa suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi hk'a gaˬ naˉ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ sheˍ k'oˆ ve law le. Peuˇ daꞈ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ le awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ yaˇ le, mvuhˇ kaˆ yaˇ, mvuhˇ guˇ yaˇ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh haw ve awˬ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ kaˆ ve hk'aˬ hk'e ve shiˍ gaˇ ve law k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ g'a taˆ la ve yoˬ le. Haw leh niˉ nawˉ-e k'e k'o hk'aˬ hk'e te chehˇ haˍ ve shiˍ gaˇ ve law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ g'a k'ai ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e te piˍ pa leh le laꞈ tcuh laꞈ haˉ haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ hkui tiˉ k'awꞈ kaˆ jaˇ laˇ k'o kaꞈ neˉ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˍ pa maˇ g'a taˆ-e ve, haꞈ yuˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ k'ai ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ lehˬ, tcuhˍ yehˇ a naˍ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ le hk'e te leh, puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ taˍ ve hk'e ro a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve, zuhꞈ muiˉ k'a g'aˇ jehˇ ve chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ le. A yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chaw yaˇ le, awˬ caˆ teˇ yanˇ le le coꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ti chi awˬ moˍ awˬ hkui taw pehˍ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, hkui sheh lehˬ lehˬ le cawˬ g'a tuˬ awˬ pon hkuiˉ dawˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ gu heh taˍ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaˆ kuˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ g'a mawˬ ve le nuˇ, mehˍ sehˉ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le รองนายกรัฐมนตรี le awˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le กรมการปกครอง hpawˇ ve laiˉ moˍ kaꞈ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ ve kanˉ te paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ taˆ la leh, mehˍ sehˉ awˬ le peuˬ laˇ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, mehꞈ g'uˬ luˉ keu aˉ ve le awˬ peuˬ taˆ luˉ keu aˉ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ cehˬ law k'o kaꞈ chiˇ baˬ kaꞈ maˇ g'aˇ ve naˉ le. Hk'e k'o mehꞈ g'uˬ loꞈ la maˇ jaˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo mehꞈ g'uˬ k'ehˉ baˬ tuˬ chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ yehˬ ve a teˇ meunˍ baꞈ le yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te tuˬ awˬ pon naˉ le ga piˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ awˬ ve le yehˬ naˍ baꞈ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ yehˬ ve a k'aw hiˉ baꞈ ve chaw g'a peuˬ la-o ve yoˬ. Le ceˇ haiˇ hpawˇ awˉ lawˉ g'a ve mehˍ peuˬ laˇ htaˇ ngaˇ hinˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hiˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ leh, teˇ yehˬ le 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 iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yehˬ le le htaꞈ k'aw hiˉ baꞈ chaw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ awˬ ve le g'a awˬ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui le ceˇ aˉ ve teˇ moˍ law k'o k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ piˇ ve maˇ k'oˆ mawˬ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ piˇ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e ve chaw le sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ law na mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ ve รัฐมนตรี teˇ hpaˍ leh awˬ le รองนายกรัฐมนตรี naˉ le นายภูมิธรรม le เวชยชัย naˉ le yawˇ รองนายกรัฐมนตรี leh awˬ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม hpehꞈ ve yoˬ. Le yawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˬ leh le mehˍ sehˉ cuˬ meuˇ awˬ naˉ le taˍ chi liˆ leh awˬ mehˍ sehˉ yaꞈ k'aw cuˬ tcuhˉ ve le chaw pawˆ pawˆ k'ai kuiˬ awˬ ti g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ nyi awˬ mehˍ sehˉ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ te peuˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve te k'ai peuˬ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le kehˬ k'ai awˬ ve toˉ k'o maˇ heˆ ce le yaꞈ hk'aˇ htawˇ, tcuh huˉ kuiˬ awˬ ti naˉ le mehˍ sehˉ awˬ teˇ taw hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ te piˇ peuˬ leh le daꞈ kehˬ tuˬ ve te peuˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ ti teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ce. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˍ sehˉ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le luˬ ve seˆ ve hpu aˉ laˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh, mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la ve chaw paˉ oˇ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le lawˇ hpaꞈ uiˍ ve naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shawˍ naˉ, iˉ kaˆ lawˬ mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ paˉ awˬ kaꞈ yehˬ te loꞈ e miˬ guiˬ ve loꞈ e ve htaꞈ pa taw, mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ e kuiˬ maˇ k'ehˬ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ yaꞈ la maˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve le hk'e k'o chaw paˉ oˇ paˉ awˬ kaꞈ mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ paˉ awˬ te loꞈ la ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o tzuhˆ tawˆ la tcuh ve yoˬ. Le hk'e k'o mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la k'o haˆ vaˇ vaˇ e lonˉ yaꞈ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le caˉ daꞈ leh awˬ mehˬ sehˉ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ iˉ kaˆ le maˇ g'a k'awꞈ htuꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ luˉ taˍ ve naˉ le, luˬ taˍ seˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ jeꞈ nehˆ teˇ hpaˍ luˉ aˉ laˇ ve maˇ jaˇ htaˇ hk'a yaꞈ kaꞈ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o เทศบาลนครเชียงใหม่ k'oˆ kaꞈ a lo hk'a cawˇ hehˉ tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw chiˇ baˬ ve jeꞈ k'ehˉ baˬ ve le, mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh mawˇ paˆ ve taˆ hpoˆ a ve g'awˬ baˬ ve naˉ le. Hk'e k'o mawˇ miˬ lawˬ deh kuiˬ hpawˇ kaꞈ a lo awˬ hk'aw hk'e le hpehꞈ ve mehˍ le. Mawˇ baˬ ve awˬ piˇ kaꞈ k'awꞈ nyu laˇ oˬ ceˇ teh maw laˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ e te baˬ g'a maˇ oˬ lawˬ le. Hk'e k'o 31 nyi le, 11 ha pa chi awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le baˬ taˍ ve htaˇ hk'a yaꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te baˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ hk'e k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le luˉ taˍ ve mawˇ maˇ yehˇ ve naˉ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve hpu aˉ laˇ ve htaˇ hk'a yaꞈ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 42,000 ตัน hk'e cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e k'o เทศบาลนครเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ ceh teˇ kaꞈ te maˇ g'a leh le หกล้อ สิบล้อ le teˇ hpaˍ mawˇ g'a ga g'awˬ baˬ ve teˇ hpaˍ teˇ k'awꞈ ve a 1000 baꞈ hk'e te caˍ leh te chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ la oˬ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehꞈ g'uˬ hpu aˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ chiˇ baˬ leh le ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw loꞈ la leh guˇ la tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ daꞈ kehˬ la oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ la oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le teˇ law k'awꞈ na sheˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ sa taˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw peuˬ laˇ ve 1 ha pa le 9 ha pa ve awˬ yanˇ chaw iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu บิล teˇ hpaˍ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la ve awˬ lawn k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ peuˬ laˇ ve 9 ha pa ve awˬ yanˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le 10 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ g'awˆ ve yaꞈ hk'aˇ 30% yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ le yehˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti zuhꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le ประกันสังคม มาตรา 33, 39 te leh le 40 awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpu chiˇ leh le yehˬ vuiˬ chehˇ ve miˬguiˬ vuiˬ ve taˍ leh kaꞈ yehˬ gu chehˇ tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hpu hk'a peu-eˬ 10,000 laˬ ceˇ mehˍ le hpu hk'a peu-eˬ le 10,000 laˬ le ธนาคาร ธ.อ.ส. awˬ hk'aw lo faꞈ taˍ ve ceˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ประกันสังคม มาตรา 33, 39 leh 40 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ vuiˬ chehˇ tuˬ le miˬguiˬ vuiˬ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ yehˬ gu chehˇ tuˬ awˬ pon chiˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo 10,000 laˬ le ธนาคาร ธ.อ.ส. awˬ hk'aw lo faꞈ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ประกันสังคม มาตรา 33, 39, 40 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ te a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le yehˬ maˇ cawˬ heꞈ le chehˇ kuiˬ awˬ ti zuhꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le sawˉ 1 ha pa le sawˉ 1 ha pa k'oˆ k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yoˬ le 11 ha pa htaˇ โครงการ chi awˬ hk'aw lo taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ nyiˇ laˬ chiˇ g'a ve ceˇ le yehˬ vuiˬ chehˇ ve miˬguiˬ vuiˬ ve yehˬ gu ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ g'a ve hpawˇ kaꞈ shu chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ le hpu chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shehˍ g'a maˇ shehˍ g'a ve hpawˇ kaꞈ le เจ้าหน้าที่ธนาคาร teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ laˬ ve mawˬ naˉ ha pa hpfuhˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ le hpu chiˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yehˬ vuiˬ chehˇ maˇ g'a heꞈ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ ngaˬ chehˇ a k'o le hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ ngaˬ kaꞈ shu mawˇ mehˍ le neˇ hui mawˇ maˇ hpehꞈ le chi htaꞈ pa taw สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le ngaˬ hui kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ vuiˬ chehˇ g'a leh le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh le chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo te a ve chaw teˇ hpaˍ le สำนักงานกองทุนประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ laˬ le ธนาคาร ธ.อ.ส. awˬ hk'aw lo faꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpu chi awˬ hk'aw lo chi laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ nyiˇ laˬ awˬ hk'aw lo chi laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ mehꞈ kaꞈ le nyi a nyi ve law k'o awˬ baˬ hpawˇ chi ve aꞈ kehˉ lehˬ hkeh jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'awꞈ shehˍ ve nehˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le teˇ ha pa ve awˬ hiˉ ceˇ le. Hk'e k'o chi maˇ k'o g'a hk'awꞈ shehˍ maˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ le neˇ hui chi ve aꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo htawˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ มาตรา 33, 39 leh 40 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le yehˬ vuiˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ miˬguiˬ vuiˬ tuˬ naˉ le yehˬ gu chehˇ tuˬ awˬ pon โครงการ chi awˬ hk'aw lo hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ nyiˇ laˬ baꞈ hk'e chi piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ กองทุน le hpu diˬ k'oˆ lo naˉ le ประกันสังคม ve hpu diˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui tuˉ k'o cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le g'uˇ suhˍ hpawˇ 36 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw te te k'o yaˇ ehˉ paw la ve chi g'aˇ hteꞈ i ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ mawˇ e ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu diˬ lonˉ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mawˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'e kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ mawˇ a laˇ k'o le teˇ ha pa le le yawˇ hui aꞈ hpu g'a k'awꞈ piˇ chehˇ ve aꞈ maˇ maˇ te le k'oˆ k'o le chaw ngaˬ hui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ ha pa le le yawˇ hpu piˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ le. A shaꞈ 66 gaˬ laˇ leh kanˉ maˇ te a laˇ k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo teˇ ha pa le le hpu baꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o le chaw mawˇ kanˉ te paˍ chi teˇ hkui ve teˇ hpaˍ le mawˇ e leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o hpu chi teˇ hpaˍ chaw mawˇ aꞈ g'a caꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu diˬ yawˇ k'ai a laˇ k'o i k'ai la ve aꞈ hkiˉ ve ceˇ. Teˇ yanˇ le yaˇ ehˉ paw la ve maˇ cawˬ ve law k'o kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Kanˉ te paˍ i a laˇ k'o le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la ve kaꞈ i k'ai ve naˉ. Le tawˆ e ve hpawˇ maˇ leh loꞈ la ve i a laˇ k'o le maˇ lawꞈ la ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ paw ve le awˬ g'aˇ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo nehˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn mehˍ le yaˇ g'a ga hu laˇ ve naˉ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh yaˇ a shaꞈ 66 hk'a gaˬ teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le nehˉ hk'awꞈ paˉ awˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve le รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน le yawˇ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh jeˬ daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ law lehˬ le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ naˉ le yaˇ g'a ga hu ve 1000 baꞈ chaw a ciˉ i law ceˇ. Le i ve htaꞈ pa taw kanˉ te caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ yaˇ tcuhˉ caꞈ maˇ paw gaˇ law ceˇ k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw yaˇ paw gaˇ ve le nyi ma cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon naˉ teˇ ha pa ve aꞈ le yaˇ g'a ga hu ve chaw 3000 baꞈ piˇ a k'oˆ leh le รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ awˬ lawn chi yuˬ loꞈ e leh le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ htaˇ law k'o awˬ lawn chi ve kaꞈ jeˬ cheˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Jeˬ cheˆ leh g'a ve law k'o le teˇ ha pa ve aꞈ 3000 baꞈ le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le yaˇ paw gaˇ ve nyi ma cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ le. Chi ve kaꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi teˇ law kaꞈ a loˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o le chaw yaˇ chaw paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ shiˍ hpehꞈ leh awˬ ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law mehˍ le. Chaw te tuˬ maˇ heˆ law le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na le chi ve kaꞈ loˆ toˆ g'aꞈ caˇ paˍ ceˇ k'oˆ ma le huiˍ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, paˉ naˇ ma awˬ le loˆ toˆ hk'e te awˬ hk'aw naˉ le hk'e te hpaw a leh zuhꞈ a ve ceˇ. Le zuhꞈ muiˉ k'ai leh, hk'e te leh paˇ naˉ ma awˬ hk'aw naˍ maˇ keu paˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw, loˇ toˇ chi teˇ hkeh deh a ve maw jaˇ awˬ dawˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ loꞈ e leh ca nyi nyi ve chaw le kaˇ g'aꞈ paˍ chaw suhˍ law ceˇ k'oˆ ma. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le kaˇ g'aꞈ le huiˍ jaˇ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve law k'o, kaˇ hk'awꞈ zuhꞈ a dawˇ law k'o, le kaˇ hk'a dehꞈ hoˆ pehˍ leh yiˍ miˇ ehˉ hpaw leh zuhꞈ le puiˉ cheꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ kaˇ le ehˉ hk'a dehꞈ hpaw leh hk'e te zuhꞈ ve law k'o, le nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ehˉ awˬ hk'aw lo le maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ loꞈ la leh, le maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ oˇ ve nawˬ hui shaˉ g'awˬ keu ve law k'o, suh la ve ceˇ k'oˆ ma, shaˉ mvuhˬ pehˍ la ve naˉ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ dawˇ leh le, ehˉ gawˬ ehˉ te leh kaˇ hk'awꞈ hk'e te zuhꞈ muiˉ k'a ve taˇ te mehˍ, zuhꞈ loˇ e la ve le maˇ tu la la ve mehˍ. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve law k'o kaꞈ le, kaˇ tiˇ pehˍ a leh mehˆ g'uiˇ hk'a dehꞈ hpaw a leh zuhꞈ le kawˆ jaˇ le chi kaꞈ, awˬ tcuhˇ ceh hpehꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mawˇ kuˉ hteˆ hpawˇ lawˬ le chi kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le hpu teˇ meuˍ baꞈ ve awˬ lawn k'ai shaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a caweh law na tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˬ, baꞈ hk'aw co cawˬ ve teˇ moˍ law k'o teˇ meuˍ baꞈ g'a ve, ngaˬ hui baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ paˍ law k'o maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le, a lo a lo beuꞈ jaˇ k'oˆ ve le teˇ hpaˍ law k'o le, aˬ ma te le k'oˆ k'o yawˇ kaꞈ haꞈ ve yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ leh le hpu teˇ meuˍ baꞈ ve maˇ g'a k'oˆ ve le, laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ kaꞈ k'oˆ k'ai ve naˉ le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meuˍ baꞈ ve chi maˇ te-o ve ceˇ k'oˆ leh le, maˇ piˇ laˇ-o ve ceˇ k'oˆ leh sa taˇ ca hpehˇ k'ai lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ tawˆ la leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ le, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meuˍ baꞈ ve chi awˬ meh pa awˬ meh le โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ดิจิทัล yehˇ tuˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le chi awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o, chi ve lehˬ le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ htaꞈ kaꞈ le k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, maˇ yuˬ baˬ ceˇ le, maˇ yuˬ baˬ ceˇ mehˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, gaˬ la tuˬ ve sawˉ teˇ ha pa le 11 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le hpu hk'aˬ hk'e te g'a k'ai tuˬ ve, hk'aˬ teˇ nyi g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ teˇ nyi g'a tuˬ ve le hpu 5000 baꞈ g'a ve laˇ maˇ heˆ leh เงินดิจิทัล mawˇ pa ve oˇ hk'e te g'a ve laˇ le, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh 11 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a dehꞈ na g'a na cehˬ tuˬ awˬ pon naˉ le hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law naˆ naˉ le, chi ve awˬ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi le k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ awˬ hk'aˇ jeˬ daꞈ teh aˉ ve ceˇ k'oˆ ma le chaw le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ k'oˆ ve naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ a ciˉ jeˬ daꞈ aˉ ve chaw awˉ lawˉ le awˉ lawˉ hpu 5000 baꞈ piˇ leh le 5000 baꞈ law k'o เงินดิจิทัล te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te jeˬ daꞈ aˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ teꞈ maˇ cawˬ heꞈ naˉ le, hk'e k'o 5000 baꞈ hpu piˇ laˇ k'o 5000 baꞈ law k'o mawˇ g'a pa yehˇ ve naˉ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง awˬ ve le นายจุลพันธ์ le อมรวิวัฒน์ yawˇ k'oˆ ve le hk'aˬ hk'e kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ taˉ peuˬ ve law k'o le รายละเอียด awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ โครงการ chi maˇ yuˬ baˬ ceˇ mehˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai heꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi kaꞈ nyiˇ moˍ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Teˇ moˍ law k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน peuˬ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ nawˉ e chehˇ a laˇ ve law k'o, law a loˬ le. Oˇ ve law k'o ลงทะเบียน ve biˇ lawꞈ ve naˉ Le, hk'e k'o teˇ moˍ law k'o le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ leh le maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law ve naˉ le chi teˇ moˍ law k'o. Hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tuˬ naˉ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le ลงทะเบียน tuˬ ve hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 11 ha pa chi awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ nyi tuˉ k'o le, k'oˆ laˇ maˇ g'a heꞈ ceˇ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรี teˇ hpaˍ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ jiˬ daꞈ heꞈ ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ sha taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o law a heꞈ le, 11 ha pa awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, hk'aˬ htaˆ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sha taˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu teˇ meuˇ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ sha taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ ceˇ le. โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Hk'e te leh บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chi kaꞈ le, hpu teˇ meuˇ baꞈ keu piˇ a te kaꞈ keu piˇ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma maˇ te le k'oˆ k'o le, yawˇ hui ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law ceˇ teˇ hpaˍ law k'o, หมายเลขบัตรประชาชน maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o caˇ ve yaꞈ hk'aˇ ธนาคารบัญชี suhˍ ve naˉ le a maˇ te le k'oˆ hpu tawˆ hpu loꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ te a law k'o le ธนาคารบัญชี chaw ธนาคาร yawˇ hk'aˇ yawˇ hoˆ baˬ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpu keu piˇ maˇ g'a-oˬ naˉ le teˇ hpaˍ law k'o หมายเลขบัตรประชาชน maˇ cawˇ ve law ceˇ le พร้อมเพย์ caˇ ve ธนาคารบัญชี htaꞈ naˉ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw ci yaˇ ve naˉ le ci yaˇ ve peuˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le ci yaˇ ve chaw teˇ hpaˍ 74,000 g'aˇ hpaˆ hk'e ci yaˇ ve yoˬ le. 21 nyi htaˇ teˇ pawˆ piˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 70,000 g'aˇ hpaˆ ci yaˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo le nyiˇ moˍ hk'e pawˆ a ve ceˇ teˇ moˍ law k'o le, บัตรคนพิการ 5,000 g'aˇ ceˇ le, awˬ leuˉ 70,000 g'aˇ law k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve leh le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu teˇ meuˇ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve law k'o le, ha ca caˇ daꞈ e mehˍ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ yaꞈ paˍ haˉ cawˬ ve le naˍ le maˇ heˆ leh ธนาคารบัญชี nawˬ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo hpu tawˆ hpu loꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ ca te piˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve บัญชี shu hoˆ baˬ laˇ-oˬ ve le naˍ hk'aˬ hk'e ve naˍ le, ha ca cheˆ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o, 11 ha pa kaꞈ le 21 nyi htaˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le ce aˉ ve teˇ moˍ htaꞈ hpu teˇ meunˍ baꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve kaꞈ 19 nyi, 12 ha pa g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'awˇ mvuh teˇ hpaˍ maˇ gu peuˬ ve law k'o le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o maˇ gu peuˬ ve law keu laˇ maˇ g'a ve k'o maˇ piˇ laˇ-oˬ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, 19 nyi, 12 ha pa g'uˇ suhˍ le ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ ca gu-e mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ loꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le teˇ meunˍ baꞈ ve maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o baꞈ a shaꞈ peuˬ k'o haꞈ ca k'awꞈ caˇ-e le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ law k'o laˇ le. Hk'e te leh, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ le. Chi teˇ moˍ law k'o kaꞈ, law-a mehˍ le awˬ lawn k'o, 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui naˉ le laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve lehˬ, le chi teˇ hkui g'a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ le บัตรคนจน k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 11 ha pa awˬ hk'aw lo mehˍ le aˬ ma aˬ ma g'a tuˬ sheˍ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o teˇ meunˍ baꞈ ve g'a-oˬ k'o le teˇ ha pa le le ve maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ mehˍ le teˇ meunˍ baꞈ teˇ meunˍ baꞈ taˆ taˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ ha pa le le mawˇ g'a pa caˇ chehˇ ve le บัตรประชาชน yuˬ leh mawˇ g'a pa caˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ha pa le le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a heꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ceh ceh law k'o naˉ le awˬ piˍ teˇ moˍ chi chi hk'e te g'a k'ai yaꞈ heꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ le ca k'oˆ k'ai ca na yaꞈ-e ve law k'oˆ ma le, teˇ meunˍ baꞈ g'a-oˬ k'o awˬ peuˬ laˇ ve shehˆ ha baꞈ g'a ve บัตรคนจน ve maˇ g'a ve ceˇ k'oˆ leh le, maˇ heˆ mehˍ le chi ve awˬ k'oˆ hpiˉ k'oˆ yaꞈ ve law k'o kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ cawˇ piˇ-a le awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a-oˬ dawˇ leh maˇ ca pa caˇ-e ve le teˇ ha pa ve shehˆ ha baꞈ le บัตรประชาชน yuˬ leh ca pa caˇ-e hpehꞈ ve naˉ le oˇ ve awˬ teˇ ha pa pun teˇ ha pa mehˍ. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ le 10 ha pa ve chi le nawˬ maˇ pa caˇ ve law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi le, 11 ha pa ve awˬ pon 3 ha baꞈ ceh k'awꞈ loꞈ la ve. Hk'e k'o 10 ha pa ve chaw shu yuˬ hk'awꞈ aˉ ve mehˍ le, nawˬ maˇ pa caˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve le, 1 ha pa ve aꞈ 300 baꞈ mawˇ pa caˇ ve chi lehˬ, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo awˬ piˍ hk'aˇ 1 ha pa le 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 pa caˇ g'a heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve le, ha pa suhˉ teˇ nyi, 11 ha pa htaˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve le, 300 baꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ ve le, บัตรประชาชน yuˬ leh ca pa caˇ e hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o kehˉ hpfuhˇ kaꞈ 80 baꞈ g'a ve mehˍ le. Hk'e te leh, loꞈ meh le รถไฟฟ้า tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ 750 baꞈ le, chaw 1 ha pa pon 1 ha pa yoˬ. Hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ le 315 baꞈ le ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ law k'o, iˉ kaˆ naˉ paˍ pa hpfuhˇ kaꞈ 100 baꞈ le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ le chaw le chi kaꞈ ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le chaw. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ, k'awꞈ peuˬ aˉ leh 20 nyi htaˇ le, baꞈ hk'aw hpiˇ kaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le baꞈ hk'aw co kaꞈ g'a ve law k'o, hpu 200 baꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Chi ve awˬ hpu yuˬ tawˆ g'a ve naˉ le, hk'aw hpiˇ kaˇ baꞈ cawˬ ve, hk'e te leh baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e k'o le, baꞈ hk'aw hpiˇ kaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ naˉ le, k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ, sa taˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ve law k'o le, 100 pa ve aꞈ le, 1000 baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Baꞈ hk'aw hpiˇ kaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. Chi kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo အစိုးရ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve awˬ moˍ htaꞈ ga laˇ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ baꞈ hk'aw co k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ piˍ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ piˍ g'a oˬ ve leh le maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ loˍ hehˉ k'oˆ leh naˉ le maˇ ca ลงทะเบียน k'o maˇ g'a la ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a shuˍ eˬ ceˇ le, nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ 10 nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn hto tcuh daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve le, kuˬ laˇ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ naˉ le, สีบัวเงิน hpawˇ kaꞈ ha pa suhˉ shehˆ nyi 11 ha pa htaˇ law k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to maˇ g'a chehˇ taˍ leh le maˇ g'a k'ai le ha pa suhˉ shehˆ nyi htaˇ, peuˬ aˉ leh kaꞈ le nuˇ ซากุระ hk'aˆ le สันทราย hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le maˇ g'a gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e te aˉ leh kaꞈ le, 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hk'aˆ caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ heˆ law mehˍ le. Meh meuˇ naweh hpawˇ 30 nyi htaˇ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Meh meuˇ naweh hpawˇ le, 30 nyi 11 ha pa htaˇ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, nawˬ aˉ pawˇ di hk'aˆ le แสงสว่างใหม่ k'oˆ ve ceˇ, aˉ pawˇ di hk'aˆ le แสงสว่างใหม่ k'oˆ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o le, 11 ha pa le, 23 nyi htaˇ ceˇ mehˍ le, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon htaꞈ kaꞈ bon maˍ laˇ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ maˇ k'ai tuˬ yoˬ le, 23 nyi htaˇ le แสงสว่างใหม่ k'oˆ ve le aˉ pawˇ di hpawˇ nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ yoˬ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ g'a awˬ leh chaw paˉ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ paoˇ piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ te leh hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ kaˇ laˇ shaˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le te kuiˬ awˬ ti lehˬ, nuˇ awˬ จังหวัดเชียงราย hpawˇ หอประชุม leh awˬ แสดงสินค้านานาชาติ k'oˆ ve le เชียงราย awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, te tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, 18 nyi taˍ leh 20 nyi 1 ha pa January ha pa 2568 hk'awꞈ htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Nuˇ เชียงราย hpawˇ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, Chi hk'awꞈ maˇ heˆ neˉ hk'awꞈ paˉ hawˬ le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 29 nyi 10 ha pa law k'o, hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh ca keu la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ca jeˬ daꞈ la leh awˬ ti, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ pehˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti hpfuhˇ lehˬ le, teˇ lawˆ ve 4000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o, nyiˇ pfuhˆ te piˇ laˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le 2000 baꞈ, shawˉ pawˍ kuiˬ aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ 2000 baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh ค่าประกัน k'oˆ ve naˉ le, nawˬ mawˇ teˇ hpaˍ te paˆ e law k'o, le ค่าประกัน 3000 baꞈ g'a keu ve ceˇ. Le ค่าประกัน kaꞈ 3000 baꞈ te a mawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, naˉ le, k'e leh awˬ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 3 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le ceˇ haiˇ hpawˇ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw law k'o le, ca na e leh le awˬ ti teˇ hpaˍ ca yuˬ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ ga la ve yoˬ. Hk'e k'o le, teˇ lawn k'awꞈ cawˬ heꞈ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui Htaiˇ Limˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Htaiˇ Limˇ yaˇ nehˬ bon pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Le chaw Htaiˇ Limˇ bon tcuhˆ peuˬ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, taˇ vaˇ kaꞈ Liꞈ hpu hiˇ ve, kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hiˇ bon lawˬ ve cawˬ chehˇ ve mehˍ. Le hk'e te leh liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ oˬ ve, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ oˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ law k'o liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kanˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le bon hkawˇ ca na, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ ca na e hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ Limˇ bon tcuhˆ peuˬ le chaw สามชัย teˇ taw hpawˇ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Le awˬ caˇ awˬ ma na ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le, puiˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a gaˇ vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga la puiˉ jaˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ ma na cawꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ law k'o na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh kaꞈ, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ le kaˇ bvuhˆ ve le awˬ caˇ awˬ ma ehˉ naˍ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร kaꞈ cawˬ mehˍ le. Naˍ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve chaw law k'o, na laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi pun teˇ nyi suˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hpu baꞈ o laˇ ve law k'o chi teˇ hkui ส่งฟรี te laˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง k'o 50 baꞈ suˍ hpfuhˇ g'awˆ ve le. Hk'e k'o naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ law k'o 1800 g'aˇ taˆ laˇ oˬ ve le. Chi teˇ hkui 1500 g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ leuˉ awˬ lawn le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ 900 g'aˇ hpaˆ le, 955 g'aˇ chehˇ a heꞈ law le. Chi teˇ hkui kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la le awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh awˬ le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment kaꞈ a ciˉ k'awꞈ g'a nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ le awˬ viˉ paˍ Caˬ Nuˇ Saˍraˇ Ri Ri Htiˆ Ta Aˉ Hpehꞈ Na Faˆ Caˬ Sawˉ le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mui a leh Laˇ hu hkawˇ na chehˇ ve ceˇ. Le Cun Hpai Hpiˇ Hpaˆ kaꞈ le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Le awˬ viˉ ma Na Yiˍ Caˬ Muˇ Hpaw Liˇ Anˍ Cha Ri le Paˍ Hpa Hpaꞈ Kuˇ le awˬ nyi paˍ Noˉ Hpa Don le FH kaꞈ le Na Uˉ Dawˇ Hk'am le Haꞈ Bon Sehˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le Suˍ Raˇ Hpon kaꞈ le Naˇ Hpa Hpiˇ Laˇ kaꞈ le awˬ nyi paˍ Noˉ Hpa Don kaꞈ Aˍ Riˇ Cha kaꞈ le Saˍ Vaˇ Ni le Daˍ Ruˇ Ni Na G'aˆ le Caˬ Heh awˬ viˉ paˍ Caˬ Muˇ Naˇ Hkaˉ Ban Hpoˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh awˬ viˉ ma Na Tehˉ a moˍ neˬ le teˇ haˉ le le k'o yawˇ vaiˇ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ ma Na Tehˉ maˇ moˍ mehˍ le teˇ haˉ maˇ moˍ a laˇ kaꞈ g'aꞈ ca laˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ haˉ le le loꞈ la chehˇ a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ca maˇ moˍ laˇ le awˬ viˉ ma Na Tehˉ chehˇ sha chehˇ aw le naˍ le. Awˬ viˉ ma Na Tehˉ maˇ moˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ ส่งฟรีไหม ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ chi awˬ hk'aˇ พื้นที่ห่างไกล cawˬ k'oˆ ma 50 baꞈ le ส่งฟรี te laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ พื้นที่ห่างไกล 50 baꞈ hpfuhˇ nawˬ hui g'a tawˆ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ paˇ awˬ maˇ hpehꞈ-o ve le. แม่ฮ่องสอน chi พื้นที่ห่างไกล hpehꞈ law k'oˆ ma suˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. พื้นที่ห่างไกล kaꞈ 50 บาท le, shuˍ hpfuhˇ kaꞈ 33 baꞈ peuˬ ve, hk'e k'o 83 baꞈ peuˬ ve mehˍ le. Mehˬ haw suhˉ awˬ mawˇ suhˍ hk'e k'o le, hk'e k'o awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw พื้นที่ห่างไกล 50 บาท hpfuhˇ g'awˆ ve yoˬ le. Mehˬ haw suhˉ yaꞈ hk'aˇ shuˍ hpfuhˇ 33 baꞈ tuˉ k'o ngaˬ tawˆ ve yoˬ. San Francisco hpawˇ a pa caˬ lonˉ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ yoˬ leh, a pa caˬ lonˉ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Chaw paˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ-oˬ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ shehˍ ma laˬ paˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ gawˬ la paˇ-oˬ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o gawˬ la-oˬ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'a piˇ la puiˉ caˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw g'a ga daꞈ k'ai peuˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Ca tuˬ dawˬ tuˬ maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le, teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga daꞈ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui ga daꞈ ve k'oˆ ve chaw hpu chi ma ma cawˬ leh ga daꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Ga daꞈ ve k'oˆ ve chaw tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ le, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ ga daꞈ ve mehˍ le. Bon lawˬ piˇ daꞈ ve chi kaꞈ ga daꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh ga daꞈ ve kaꞈ le, ga daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi cawˬ ve chaw law k'o, hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh ga daꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o shu aꞈ oˇ hk'e te piˇ ceˇ le. Hk'e k'o neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ te piˇ ve law k'o le, neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ. Taˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ tuˬ taˇ dawˇ law ceˇ. Taˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ tuˬ dawˇ law ve law k'o le, awˬ bon maˇ g'a ceˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ hpu tcuh hk'aˇ awˬ caˬ suhˉ awˬ caiˇ ve awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ bon maˍ ve le. Taˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ law leh taˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve aꞈ g'a maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Bon maˍ ve maˇ heˆ awˬ naˉ le chaw le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ yawˇ bon maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ g'a leh le nawˬ hui aꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nuˇ awˬ mawˇ hawˇ tuˬ ve awˬ lawn le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ te kuiˬ le mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ lawn caˉ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, na laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ piˇ laˇ le nawˬ hui yawˇ hui kanˉ te paˍ teˇ pawˆ tiˉ hteh te daꞈ leh naꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o laiˉ leh yaꞈ laiˉ yaꞈ le ngaˬ kaꞈ maˇ tawˇ g'a k'oˆ ma liꞈ mehˆ maˇ nyi a k'o le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ nehˆ hk'aw kaꞈ kaˇ laiˉ yaꞈ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, nawˬ yawˇ hui ve เบอร์โทร ca maˇ g'a law k'o na laˇ hpehꞈ awˬ naˉ le ngaˬ เบอร์โทร piˇ laˇ hpehꞈ awˬ hk'e te leh nawˬ hui te k'ai leh teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hui kanˉ te paˍ hteh na daꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui na gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o choˬ paˇ oˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ le 29 nyi ceˇ le nuˇ awˬ ceˇ hehˇ awˬ ca mawˬ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le hk'e k'o, Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ ta e le awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Comment chi hk'a dehꞈ maˇ mawˬ k'o Facebook paˇ awˬ chi le a ma te naˍ maˇ suh. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ ve loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ dawˇ ve le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve, oˇ hk'e dawˇ ve law le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ ve teˇ suhˉ gaˬ-oˬ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ kaꞈ tawˆ e-a ve le maˇ k'awꞈ la heˆ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ suhˉ-e k'awꞈ la k'oˆ laˇ mawˬ le. Yawˇ mawˇ Htaiˇ miˬguiˬ hpaˇ iˍ saˍ teˇ taw hpawˇ k'ai leh awˬ lawn ca maˍ k'ai-a ve yoˬ le. Yawˇ maˇ chehˇ-a ve le maˇ chehˇ-a ve htaꞈ pa taw maˇ g'a taˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ le a ciˉ dawˇ maˇ e lawˬ le, taˇ dawˇ maˇ le, taˇ dawˇ maˇ k'ai laˇ le maˇ heˆ ve taˇ dawˇ k'ai laˇ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Miˉ chaw hawˇ ve mawˇ hawˇ ve hk'aˬ hk'e cawˬ maˇ cawˬ ve chi le, ngaˬ เบอร์โทร piˇ laˇ le nawˬ yawˇ hui teˇ pawˆ tiˉ เจ้าหน้าที่ le yawˇ hui kanˉ te paˍ teˇ pawˆ tiˉ na daꞈ le a ma ma hawˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ message awˬ hk'aw lo na loꞈ la ve maˇ law le. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ peuˬ-a laˇ k'o le yawˇ hui เบอร์โทรศัพท์ piˇ laˇ ve cawˬ le caˉ daꞈ tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ le caˉ daꞈ tuˬ ve เบอร์โทรศัพท์ piˇ laˇ ve feu laˇ le teˇ g'aˇ law k'o saˍ laꞈ le saˍ laꞈ saˍ laꞈ สักดา le, ศักดา le, ชินกร เก้าวิทยาคม le, yawˇ ve เบอร์โทร kaꞈ piˇ laˇ le. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, สามานหะ le, สามานหะ ve เบอร์โทร kaꞈ keu a law le. Hk'e k'o nawˬ hui mawˇ hawˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh na daꞈ tuˬ cawˬ ve law k'o le, เบอร์โทร chi nyiˇ maˬ piˇ a laˇ ve chi htaꞈ nawˬ hui te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ tiˉ รายละเอียด le, mawˇ hawˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'ehˬ ve le, hk'aˬ hui ve chi ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a k'oˆ ma le, ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ โทรศัพท์ te leh na daꞈ k'o, nawˬ hui na gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le yawˇ hui hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ piˇ laˇ le. Nawˬ hui na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ k'o ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ feu laˇ k'o nawˬ hui hteˇ yawˇ geh caˉ daꞈ leh na k'ai mehˍ. Oˇ hk'e le, teˇ naˍ riˍ gaˬ law le, tawˇ yaw kaꞈ hui jaˇ. A lo, zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e te leh uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te, tawˇ yaw leh yaꞈ e kuiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chaw yaˇ chi zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ law k'oˆ ma le. Zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve hpehꞈ la puiˉ law mehˍ. A shaꞈ gaˬ la k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˍ leuˉ leh kaꞈ a shaꞈ 40 hpaˇ laˇ k'o le, Htaiˇ hkawˇ law k'o วัยทอง k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yaˇ miˇ ma a shaꞈ 45 le 50 hk'e gaˬ laˇ k'o, teˇ ha pa le le laˬ chehˇ ve awˬ liˇ laˬ ve peu eˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o nyi ma kaꞈ awˬ to kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ pa ve cawˬ ve mehˍ le. Beuꞈ puiˉ nyi ma maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le laꞈ sheh hkui sheh aˬ miˍ hk'e le k'ai ve ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ la oˬ k'oˆ ma le, a shaꞈ gaˬ la oˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve kaꞈ hpehꞈ la ve law mehˍ le. Awˬ yanˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Chaw yaˇ miˇ ma a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ hkawˇ law k'o วัยทอง k'oˆ ve, teˇ hpaˍ law k'o dawˇ maˇ jaˇ ve le, dawˇ maˇ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve cawˬ le. Hk'e k'o mawˇ geh awˬ kaꞈ g'a ca mawˬ daꞈ e lawꞈ lawꞈ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e le maˇ heˆ le, piˍ pa k'ai puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve, nyi ma maˇ daꞈ ve, beuꞈ puiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ puiˉ ve mehˍ le. Oˇ ve chi awˬ Htaiˇ hkawˇ law k'o วัยทอง k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpehꞈ la puiˉ a le a shaꞈ gaˬ la k'o, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o a naˍ hpehꞈ ve dawˇ ve chi kaꞈ a naˍ teˇ a naˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ วัยทอง k'oˆ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ naˉ, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ ca hpehꞈ la puiˉ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpehꞈ aˉ leh maˇ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ miˇ ma yaˇ paw htaˇ hk'a dehꞈ maˇ ce ka ve law k'o, a shaꞈ gaˬ la ve law k'o le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ paw htaˇ law k'o le hk'a dehꞈ ce ka le, chaw mawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ ce ka le. Chaw mawˇ hkawˇ na yuˬ ve law k'o le nawˬ hui mawˇ la leh a shaꞈ gaˬ la ve law k'o, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh le, nawˬ hui chaw mawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le, yaˇ paw htaˇ uˉ gu nyiˇ hk'a dehꞈ nyiˇ uˉ k'oˍ taˇ chiˇ k'oˆ kaꞈ chiˇ law k'o naˉ le mawˇ la law k'o kaˆ naˍ kuˇ naˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ hpehꞈ ve tuˉ k'o maˇ heˆ le, teˇ hpaˍ k'o hpehꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ hpehꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ ve chehˇ chehˇ k'o hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ ma le. Chehˇ chehˇ k'o k'awꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ le. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ kaꞈ mawˇ geh awˬ k'ai ve le. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve, mawˇ naˆ tsuhˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve taˇ vaˇ taˇ hkui kaꞈ le, oˇ hk'e k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ma maˇ dawˬ gaˇ le. Naˆ tsuhˇ oˇ hk'e teˇ yanˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ le, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ law le. Awˬ g'aˇ cawˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, awˬ chi awˬ chi ma taˇ caˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ shiˍ maˍ shiˍ leh awˬ g'aw caˇ g'aw hpaꞈ oˇ hk'e caˇ law le. Shaˍ leh awˬ teˇ hpaˍ caˇ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ awˬ fuiˉ k'oˍ kanˉ te hehnˇ jaˇ k'o le chi ve htaꞈ kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Mawˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ le chi le, mawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le ngaˬ hk'e le zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chi hk'e teˇ hpaˍ ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o naˉ le, awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ le. Hk'e te leh โทรศัพท์ kaꞈ leh zuhꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ taˇ te ceˇ le. Oˇ hk'e te ve chaw zuhꞈ muiˉ maˇ k'a la ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o mehˆ suhˍ mehˆ caˆ mawˬ puiˉ ve chi luˬ e ve ceˇ. Laꞈ tcuh laˇ haˉ mehˆ maˇ mawˬ e ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ maw la maw la law k'o le, mehˆ suhˍ mawˬ puiˉ ve awˬ caˆ awˬ hk'a hpu chi teˇ maˬ chaw awˬ meuˇ awˬ meuˇ cuˇ e ve ceˇ. Hk'e k'o mehˆ maˇ mawˬ puiˉ la ve ceˇ le. Hk'e k'o mehˆ maˇ mawˬ laˇ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Naˆ fiˉ naˆ hoꞈ kuiˬ k'ai nyi le. Hk'e k'o maˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o โทรศัพท์ nyi zuhꞈ e ve le, aˬ miˍ huˉ a leh mehˆ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ baˆ e chi hk'e te nyi ve lehˬ mehˆ suhˍ le luˬ e ve ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ le, mawˇ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ k'oˆ a ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ leh awˬ le sa taˇ teˇ hpaˍ chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le g'a kaˇ daꞈ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ, teˇ g'aˇ le le le.